Aleksander Fredro, bajki. Osiołkowi w żłoby dano. Czyta Robert Koszucki. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Osiołkowi w żłoby dano. W jeden owiec, w drugi siano. Uchem strzyże, głową kręci i to pachnie, i to nęci. Od któregoż teraz zacznie, aby sobie podjeść smacznie? Trudny wybór, trudna zgoda. Chwyci siano, owsa szkoda. Chwyci owiec, żal mu siana. I tak stoi aż do rana. A od rana do wieczora. Aż nareszcie przyszła pora, że oślina pośród jadła z głodu padła.